mwanzo muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita tena nabatambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chiricyale gwaka imerongorwa Gusii biyanyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugo mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseri Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Mwancho muri ndonse soberte nande ne mambengi ya tokwira litko lya chumaine chitariki 11 mutinyu mutangani mwaka 2022 tokwira libageri abana gukwariganya asumurubiri bwe Ensakia imiyegete seni Ndizi TV nero bwansu bwo mugusigo mwancho muri ndonse ase ore niko twegene tubina kwabo kirubiya mambengi ya mete mambini go chaka mambengi usiti kuligani go chaka emambia iga ndonse soberte niko tokwira libageri abana gukwariganya asumurubiri Ensakia kera twasoye maigende to guchakerie elitukulia wasenjera yobwanso asenjera yobotoereru igaso andonse soberde gwatitarikia mona intuko chakera boniga go ikachisa chirisato cyabona mambia imitomete na kwabo kire gwaje gukora mirimo yawo yelituko abandi ni gomore kigali mekwenda sijigas chino cyamaboko yonge tukodeina kabamo na intwe ko gukase gasi ende mago chakana gas bira kinchakana intwe kyani go twabera Ensakia elintu ntuko chakamo naye muna botambe redariane Brighton Makori Biyake mo mwanche muligereria to goteba ngabwa kire biya korwe gase studio nande mbiya mona soko gendra gusanga kuligereria Ndizi TV nero bwansu bo mugusi nande chinga kichingi ya nyasato ancheire twabokire umaito kuboka nebisyo tuli kuboka raisi igona bange batagete kuboka kolende mwancho muligereri banyarira ko bagusiria amagimabo igabona karo kwabokire biyo mwancho muligereria nigo twakangambia mono ebinebisyo tuwana tukona Nyasaye ngambia mono nandaye no monda ekero koyana mwancho muligereria iga Ndizi TV murobelyo Ensakia yokugochera kera litukolia Jumatatu oika ijuma kero lero litukolia 11 mutinyo mutangani mwaka w'ekirwi 2022 ekero tugwakangambia mono nande tukwaregania gere tusange twimanyie tosemanie na kogokania imega iga ase studio igombia mono kigime kero twachakiro murobelyo ngenjenga buneyo kabamo na intwe goikachinsa chirisato no yo mintateba nande boigo onyo gwasokire kuri nyumba mwago no bwate simiago abakugendera gutubwate gwetera senchira ye mitandao Facebook no tolimu na Ndizi TV News naboigo ensemo ya YouTube no tolimu na Ndizi TV News nabogo soagali share subscribe egere onyare ko tebyo yo mino nera tebyo yo mwabo egere to babange mbiya ko bali bo elimo to irobyo bayabweka sanga nabande egere nali enchiri korandwa kirase oto wakangambia mono tiga tukwaregania bena somurobele bwensakia ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita igo mwanjo muri na manga koragana te korulito ko ligoro igona nigo twikire ase mambi yabonere do yatoko yakwanira kiana manga koragana te litukire goro Sara onyore na siasa ne ngendeta sensito ya Kenya torojo mo deputy president ka kwanda sensemeli ya pometi torojo muraibwe mbwe kyama kyarera nere ka enderete ne mirubili ya iri kwariga ne kuchikoiro buraibwa ensito ya Kenya
no mete ebinto nebinge bigendete kurekana sisitu ya Kenya chisku ngendete kuyarigania ase amatemu amanene agochaka mutinyu gatatu na mange akorekanite ase ensitu ya Kenya unyurana no moseneta bwe county ya Meru Mithuri na takere kwa se kambiro tukigoro korende okugambi kwa gasukiwo chase lituko ria rero ntwaroje nonye nomo MP emubunge okitutu chache South Richard Munyongane na yatega ko samoniwa nekyombe kyobotuki kendete kuriria mangana ali abana siasa bagukwana nena ali auchuturwanio marembe asebajagire gukanywa na gukanu na yaya ati koreta chingwa ne jigona mange akorekanite kururituko igoro yoni gotwasoire imaigase studio ndo tunyatoko ya kwana tunyatoko ya ligereria tunyatoko koteina ali ya akorekanite yo mwanju muriria yona nabakwana gutubwatia semitandao na sara igire kogotebia inyorana asense media Facebook na bagotunyora Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News baigo nabo to tweet @Ndizi TV News ne kerengere kyao abotokanyora gwetera ase number yira se screen yawe igora baigo yo mito Brighton na roche omunyakero gwo gwikyombekeri kya NCIC Samuel Kobia kago tebabuna nigo bali maiso around yiga mbali kulira nchuke modro nigo bataite kubwate chinkwana cyakiro monto igo mwancho muligeria kusabara bali bakuliye biro ao bosibwo bochori renda chinkwana chaino ngabone byombe bya tenenire imara asengencho matuka mange chingwana buneje cyanyare ko bachigo kwano nandikero kende getambukiro nkeyo geko bakikuimukiwa kolende nigo namoro chikago kwana negetosenia kemo gie TV abo asate betenga bono babeire maisongo chibali kumukige tambukero gochakira Linthuri naboigo nomubungo kitutu chache South Richard Onyonka nere chinkwana cha nchigendrete kunenkiwa nabali bande bakwanire chinkwana kurumagega bono chiabokiwe chichikororekana nga necho etanyo malembe mense ito ya Kenya kolende nkaigwa barayibande bakubolinga abarayibande buna no moraiwe kya makia ODM Raila Odinga ngana nyarko bakagote baba na jeshi baye babwata masasi ngairenki atari mukiriwe getambukero kolende homonya kirgo yo agateba ngayaya chinkwane echo na eresete ya masa ya mwankia minute igo kero baraiba kwanire chinkwana nabo montako awika gukwana mapema nga ekinamini nekeneke tokuganya bakebyombe bya swaime monto mauchaka ko raramika gusekwe murunganya igo bono ni hari atari asabarai no mbali bako ba okoboko ababwatani no mbarabungu kwana bali chinkwana chimbe asengenjo yo kwegerera oli bagusira igekero mo gusira gusekero okoboko murayo ndebwensi tema ko matainga ya tumeka chinkwana chingia asengenjo bonega ni gotoroche akong igo mwacho muririe ntogania kerengere kyao ayoroje nkigata kergo korwa eria bana siasa gosabantu baguturanyo marembe inkiro jigata kergo korwa inkebyombe bitenete gutuka inkibita keri bikore elinde tunyato goswa asobochori no marembe kero marembe ranyara ko guturubana sensi yeto ya Kenya binto ne binge byanyara bigosareka uchumi ni irane magega amasomo na banyara kagotenena ibintu ne binge biratenene kero esagasaga kiranyara kwenda kiwa ase kero to kwenda asobochori ho eto ko boli mwanju muri mambi yabona ayabune birengere byao inkyoro chigita kergo korwa eli abana siasa gosabantu tunyato gwetanga korwa chingwana kiranyara chiguturubani omarembe igo tumekerengere kyao wetera sinamba yira siskini yawe gora wende tunyatokonyora ebirengere byao tunyatokobisanga asemambi yabono Waigona bako tutumiranga ngayo tuligireti kurwe ebe matching umwe namba ne yu nchira ya Facebook ntwagotebya nabo igo andonsi asole nabo tutumire kerengere kyao nga ngayo go tuligiriria kurwa ngayo tobwatrete kurwa ekero tokwenda sumutimo komo ke igo tokoirana ntogotebinga nara liaya airo bolito asa magazeti elitukolera lero Jumaine tobaisa gusuka Ndizi TV obwansu bwomugusi obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurenda asagwetanaine nako yachena
buna gokorobo chenu gotwara inyumba ya kibara n'amacha makenanuku na kurinda chindagira kiryokuria na guchiria sibire ngo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umirana na Janet Nyamwamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu bigakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubilio bwokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gaga tokuria na riratokonye igori toke tokorariwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe ngo bataringa eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV. New Brighton Apartments ni chinyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunywirembeo ekeruligireti egetunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubushibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire ni gestimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 250 2 253 252 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Bemano mwanju muri asoko enda gochora kuligiri gitaseni Ndizi TV na romoro bwe Ensakia abono mambina nechinga gikiri cyabento kwera go ikasa magasete tunya to kuligiri narali airuo borito tunya to ya chutia keke ara ntwe gasite no gochuteria twagotebya nene narali ali airo borito ligana limwa mundirilio asoko ko kwani gombwate gasete ya The Standard na inshan sama ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gasete ya The Standard ingana liiro oborito ni gobono umurai bwe kiama kia udaho igoro makonyi umurai bwense Dr. William Ruto yarakanide buna korengana namangana lintuli anyalika ukwana lituko lya Jumamosi nigo bono Ruto airete chinga kiecho na kosaba ama abera abu lituko ligorekera linga sensemeri ya pomete karo yarakanide buna amangana lintuli akwante ni galenge ayeli birira mono asibono Ruto atwarete birengereryo na kotebi bali sensemo yahuda osabali bakomoko boko gwetanga okwana chingwana kijanya chiguturoni omulembe asense yeito ya Kenya Ruto niga yakwaneta ya lituko ligoro asagi kiretie chingwana chiricho mo seneta Omeru Nthuli kera kwaneta mangana atariko kya ayibono aywa agendere okwaruo bolingoli asense yeito ya Kenya kero bono Nthuli agochikwa sekoti elinda nyarega kwiraniriya momocho ama mocho aya aswereire unaniga kwanete chingwana chigoturwani omulembe gobono murai momokonyi murai bwense Dr. William Ruto nigobona abolirie aba bali bako anene bali bako moko boko banyale bagwetanga gukwana chingwana chirichanya chigoturwani omulembe asebona atebiruna nere biyatu banyale bakurari omulembe anene kro togendete kuyarigani gochi ase obochori bagoni gatete buna Nthuli ni gasabire amabera gasabira abakenya mabera nani gakwanete
chingwana echo gutamanya takagirite gusinanyaraga gukwana chingwana echo boigo omobunge ogalisa MP Eden Ndwale nere niga bodirie ebigambero gose abantu bari bakurawa nerichiko kubwatira ichiko buya na gotaegemea gose gotaegemea abande bo ekero bagodiri n'abantu banya bagodiri n'abantu bonsi nsemo jonzi no mundu kurwense meri ya tangatanga no mundu kurwasenza meri ya kwereke banyari bakurigereri chinseme jonzi erinde banyari bago paransi onde tanyarka bagakwe emurungani boigo magistrate ase ekambiro kya Nakuru Edina Nyaroth niga tebetebune tatagete amachugwe ande egente kinyarage kobekeru siasa aso ikaransa ase koti wetanji nza kominema chamargoba ekarate betenere nerichi kwa kubwatia na gusuki ekineki gocha lituko lialero Boigo ngani yunairo bulita segazete at the Daily Nation abwase linturi anyartuko kago koliro butuko bwa kabere ase ekegambero gosase chisel nigo mo senator yo Omeru anyartuko baga kubwatwa litukeli molio kamaga yo mukonyi bomurai bwensu ile muruto kusaba mabera gochia se abakenya ase ngani yo ya linturi iyo yanyartuko bage koleta obokongu gati ya bakenya mangana yona boko yanyora CPG ya gatano nalimo kolinde mito Brighton twaroche mukonyi bomurai bwense William Ruto kagusaba mabera litukuligora bwense mo ya Bomet waiga kabulia barai bense mo ya banyar kulinda chinkwana bakwana korwa semenu yabo kulinde agateba boigonga n'abantu bali bandi babwate chimbo bunecho gose chigokwana amangana ataliko gokya banyar ko bagutiga nande agatebanga noembali babwatete mubwatani yayo oime olio teneta mangana yo boerania gosa mangana blogger yaye itumbi bali banyartko ba kumubwata na komocherera na komotesa sigika na baro banyarko ba weso kia ba gusaba mabera boiga gatebekera ringe chinsemo chia Kisumu na nyartko baga kurutwa magena nera gatebonye bara bakenya baya oika banyarko ba weso kia egera banyara ko bagusaba mabira kuri ndeje ndorege ntekyunga buna na kiroche okora nigatete nere anya na intu twasabira mabira gaiga na inu ensemiye nigo na inu mugwene tugusaba ma igera tasabiti mabira ngana singincho kero kende chinkwane chiatene nere chinkwane cho ateba maina bakenya nasabira mabira singincho ya rinturi anya tuko baka ukwaninga ne igasabite kera kulete nanda kama kuirana na mata agateba nabali rende bakorete ibintu biri Kisumu nabali basiekererete nabocherera itumbi nabarobeso ki banyariko babagusaba mabera usina kyokero ndubano kwanya torode byombe bitenete mangana yo butukinga kibigo gikorigereria kyaringaneri mete ndiabero bosongo gocha sinsitu ya Kenya korende ibyombe bigokora obutuki baburonge na konyora muntu nabwatama mojo nabamaite ekera chi penalty njiro monta agwagwa mangana unigo konyora CBG ya gatano gatatu CBG ya te standard ase boigo bakwandita mangana na linturi ni gagetigwa sensemo ya Nakuru kolengana arusi tugwa sensemo ya Nairobi kare korore kana bune network gote kana network yangita sense media ekairira bakamoreta goikase kigambiro kya Nakuru chinsa 10 nenusu ikirire tebuna chikaraga chinsa 10 na emo ikirire tebune koti kanyara kegosuki gocha rero ekaro estate gose serikali egote abuna neta keriri nturi anyaraga ko base gakobe gakuriteini gose gakutigara ase SL goika amatukata nabere atarera ani amatukaba aseseri amatukata nabere eliyo botukibonyare boko gendera koleka elinde aba state inyarke gukora obutuki ibono mo chief magistrate Edina Nyaroth nigatete na tigadinturi atikara ase custody pending hearing osogotegera rukwekina kwa ni gokorekana ase lituko lia lero ekerongwera na segazeti ya The Daily Nation bone ngane ire bulito asipejin ntangani kigimane ringa bakenya bange nigo bagendrete kulimira na komenya aso butaka bwibirengo bigoro kigima obono botukikoro ase kyombegia Kenya National Bureau of Statistics obogote babuna enamba yaba Kenya abamenyete no butako obo nigo ya charukire na comment kana ase kerengo gi 15 igoro yemia ochakero mwaka bwechiri 2014 goiko mwaka bwechiri
2015 nigekorokia buna ekerengo kia 52 iguru yeme y'abasacha imense ya Kenya nigo bamenyete n'obutaka bw'ekerengo kia iguru abwase abantu bonsi bona abasacha n'abasubati n'abana ekerengo ky'obutaka kire 53 iguru yemia abwase abasubati na barabwe ekerengo kia 53 iguru yemia bamenyete n'obutaka imense ito ya Kenya no nyangense ya kirege tambukiro asensemo y'obachano ensemo y'echisemi n'ensemo ya economy ose ensemo ya uchumi nabo igolirie ko ligolirie stima chinguru chestima abantu banyariko bakonyariko bagwa afford imense ya Kenya kulinde obutaka baraboni ko bagenderete kuiremerie nigo imense ya Kenya averagely gose ebirengo by'ubutaka ense ya Kenya ngima nigo bire 53 nugutakianda yani 38.9% abwase chinsemo chichi town gose urban abantu bamenyete n'ubutaka nigo bari birengo 23 igoro yemia 20% n'abantu bali bamenyete town abo bamenyete n'ebirengo by'ubutaka bigoro mono n'abantu bali bamenyete lisabu tokoroka mashinani nigo butaka bure 43 nugutainye 48% y'abantu bamenyete n'ubutaka asichinsemo chia remote gose reserve igo bono nigo ebirengo by'ubutaka bigenderete gukina obuno botuki korengane kyombekeri kya National Bureau of Statistics gochakera umwaka 2014 mpaka 2018 lakini gocha igabona toroche mpaka bono igatwikire 2022 anene mono stiria abantu nigo bagenderete komenya ubutaka bw'igoro mono obuguma bwa kongire bono ntebi kuri 2018 gochijibe sankorekana chiarenge ngakieri lakini gochakera 2019 gocha 2020 covid yakaro yachigoswa wona libono bantu batabwati nonya ase bakorusia kende goche uchumi egasareka igo bono goikera iganchendo cha sibirengere byane bono nali butaka bono bomentete kigima kyanda gikomi kuri no tokonya gusaba tanya sai gose nato bwere tochora baraiya baya batoruserie ebirengo by'ubutaka ndiye sana lakini inda sibirengere byane sara mo towa chora murai wana no butaka gochigo koruseria kyara tangandi bari kurusi butaka tanga barusiri endo ba serikali je devolution serikali je chiegenga butaka bumburaera igobona roje nantu bwategetiro sana sense yeto ya Kenya kurene na tiga kiro mondo etome uno de producer ya nena lete go kwana na ogwetoma kiro mondo tangandi kiro mondo etomire umete mondo tachi kuganya serikali murageri aji kuikaranse serikali na bonto chora barai baji kumurageri nyabera bigashengo umete mondo nabagwanja nero butaka bwaje koma konyana ndo mondo mutaka nero bwate no na bana bange koma konyana natabwa tibinto akwano na bana igobono neri nemejando nemenene erasense eki kyagera natebanga abarai tochora abarai yaba baraturusuri butaka timine tyo butaka ache mwaga ache gochiere tinga usako ekibando imineti yakoroserie para nkwarora juice abana boda kurensemo ya nyali bali masaba bagotebanga batete basimeka amatoke para sengenchu pare iteli gokoraki teligweteka amatoka ni mbwate mugondo lakini enchire gali gwikabaki kimwana mugondo engo amatoka ali ingoneri amotejone no egasi enkongo ni mbwate bimeri byane bitageta amache ensi yarire chinyeni cyane kwanyora match tayo nasengencho yake abarayimba tobekeretia macha amarabu tokonyino nyana maruira ya tokonyora abantu bakonyora mange ngwetera macha magundo macha machafu ikona kikiagara natebanga karto gochora barayi bali barabeke amagani itobosyo bune para buna chistimechi onto na bakonya bwate biasara bya bitagete gutumeke stima tobwati stima yacha ligo ri nene iko toteta barayi abande bato represent batokeri no ne chibasi stima chipara chinyoro shubuya gokora mugondo mwao obwata avocado cha utete koire chiro mungina wika mapema chinyeni abangina mwarusi mugondo mali nakiki namini iko butaka wika bwere turu abaraiya baya bali baratoroseri asa banta bagweta ayo tukanya na bana kwa ntroba jordi abarai bachoro baya bawo gukora ubutaka se ibirengo ubutaka baraga ngo bore birengo bigormano ekaro to gusuka bosya sikase ya te standard page ya kianda nigo bone bill political parties amendment bill 2021
ngochigwa ase National Assembly rituko ria rero emambi yaboni ekero rigochikoba introduce rigochikobekwa ase ogosoma gotangana kumanyekanite na first reading kuchikwa ase ebunge iyo ya Senate na majority leader muraibu abange ase Senate Samuel Bogisho kerobonika ne debate nigochikoba ene mono ase Senate kero richikerio osepiri yegekwo ase Senate boigo abarai bari bakomoko boko omurai bwense Uhuru Kenyatta amo omurai bwekiama gia ODM Raila Amolo Odinga barabuni go batagete piri nyarke gwetiwa buna yanyarage korwa ase ebunge enene kolende bari bakomoko boko omokonyi bumurai bwense osebare bari ase kambi yo mokonyi bumurai bwense William Ruto nigo bagoteana amonjorerio na aratakere okorekana ase piri yo magitaraita ase Senate nande richikeri gweta nigo ritakere na goikarinya kwa rikonyora okongwo koboko goso ogosirwa kwa basenete 24 gati ya 42 bari bakire chikura igo bono abasenete 24 bagweti gose bagwaka chikura ase ogosira epiri iyo niyo gochugweta ase Senate korende libera litindi ndikagere gochikwenekiwa ase Senate ekarabono nande byombe bibere kiombe kiriye komoko boko murai bwense Uhuru Kenyatta mo no murai bwekiama gia ODM Raila Amolo Odinga barabagotena richikeri takiri gweta abuna ria nyarde korwa ase ebunge enene kurende bari bakomoko boko mukonyi bumurai bwense barabagotena nande na amonjererio natakiri gokorekana ase nsemeyo nyuma erichikeri taraita ase Senate wegeng'ani Nairobi ritase page ya 5 na rimwe ase gazeti ya The Daily Nation abwase ababwatani baime bari bomokonyi bumurai bwense William Ruto batebire ng'a tayare chinsemo njiroro babikire nsemo chigwenete gucha korerwa monchororio ng'anonye baguchikokora igikaro kiabo guchakira rituko ria rero nigo batebire ng'a kende yonse nabo kirakorekane onyene kimina negetindi mbari tayare gucha kuminana onyeriogiri abo ndiri kuigwekana nonye mbarabwo mbare tayare ase oguchigotwari kimina neke kongigima abwase basabira abamwe abo bari azimio la umoja banyare ko babago cooperate egere baikere okoigwana aya nigachire magega yo monogari bwe bunge ya Senate Ken Lusaka bateba nga ese eikarige kiarero nigagucha kwene kianga omorembe noro bantu mbabeso gwakana chinkundi buna National Assembly agateba nga barabwoni go baguchigwetie genteke gose bakigambe byabo ikirano egere banyare guchira banyare guikirania richibu Cheragai yo tebete omo Senator Cheragai nigatebire buna UDA nigebekiranĩtie kĩgima eri banyare ko bakuigwekana kwese babwe ise gotokia ng'ambari gochigotegererwa ekiminano bakera chikiene kigwe asamagacha igaye bunge abwase Irungu Kang'ata yoromo Senator bwe county ya Murang'a atebire ng'a ebintu mbiro babikira nsemo ebibaguchukura bikwanira ritangani biko anchirano bireka bishop netakeire basi mbabwati boko kurende abamwe baguchikwanga igori birera ndikagere gucha gotokia ase Senate ritukoria rero kero bagukwanira ebili yo igoro yokolikia kobwamo bwebyama Karoto kobosio karoto kando kasensemo ya masomo nigo bono omugwasiri bwe gisem Professor Church Magoa arure kurege tindi go chia sabana siasa asaba bodi namba nyara bawe sonani na mangana ye gisemi asaba tebiri na tiga bono batige koigwana tiga batige ko sonani asa mangana ye gisemi asa tebiri na serikali yero yabekire miroberio nonya koro mwaka bu siasa kunde serikali yoni gebekire miroberio kwena kemna asensemo ya masomo ngokorekana ale buna erobereirie arinekera atebire buna nigo matemu akirasi standard 8 matemo ni akochokorekana buna arobereri osama temonzi ni akochokorekana buna arobereri gotatswananwa na bana siasa ni gaya kwaneta ya rituko rigoro kararenga se county ya Murang'a na gotea buna abana ni gobe yariganirie ne serikali ni yariganirie gochi aswe ogokora matemu buna arobereri asate bina no ne serikali ya bwatokire chibese eri chikwena kebuna nkonyara cheji gutumika school eri kwena kebuna masomo nkosuka lebosio sebo gatebete buna omorobero CPC ni gwaendete gosiro mono eri kwena kebuna nkoikira nole ase ense yaito ya Kenya ni gatebete buna matemu
amatemu KCSE ni au gochaka omotienyi gatatu goika omotienyi okane omwaka oyo iga asa amatemu aria class 8 au gokorekana omotienyi gatatu omotienyi okatano amatemu naro a grade 6 iye goja bana bao korarigereria gosena kiba bamanyira mang'ana CPC October mpaka December ntubwate nande litemu ria KCSE abana ba form 4 gokora bara amatemu nabo igo omotienyi 10 nanda abana bango chibaro kora amatemu ba KCB igo nyore na November nanda abana ba grade 6 ngo chibaro kora amatemu igo bono magwaga tebuno omwaka oyo onya koro omwaka osiasa era sense meji semimba enderete kubeka emirobiri kwena kiuna amatemu aya ngokorekana ari buna erobereiri igo tiga wizara y'echisemi wetera omowaziri oyo Professor George Magoha bagendere kubwika emirobiri bwikira no sengenja amatemu oyo okorobono na mange amatemu 5 aso mwaka oyo amatemu 5 oyo okoro mwaka oyo iga goika November konya amatemu yonse akolirwe buna amatemu aragatano maragatano na ago chintunda isano amatangani ayakabere ayagatatu amatemu tubwata gucokorwa ase chintunda isano mwancho murigereria egento tutana korora ase amatuka riri guchimagega twana rita amatemu ga koru limo omwaka twakora kurinde kinege ntekegeni tigaturarora ngaki kegucha kunyarikana mwancho murigereria mbe mona sokugendera kurigereria Ndizi TV kartugendete kunago kwangana riaya airo bolitasa magazeti yeli tuko lia rero mbe mona so balimogendete guturigereria kora chinsemo ao no mongina Teresa kora chinsemo chia mache ngumbu ogenderete kubwati murubirio bwensakia togote ngambi yamono nabagusi mwensi andonsi asemwa betani gotogote bangambi yamono kigima turaenda sensemo yende ye studio tokoirana nigo turanyare ko batugukura kurira ali arasa magazeti yeli tukuria rero igo tobaisa gusuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi amatera naro amakoro wakaigure natumanyiti abateri abo asebale ekibagokora na muso kibabwate asuko yatera narazire mono na mangana yenze mono naganirie ngende gotimuka abantu abange barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu merana na shem papa gochakira chinsa isano na isatu chemugaso goika chinsa 11 chamaragoba iliose ni wokegima na matera na bateria bakuru omwancho muligeri Ndizi TV turigeri tukurukaria elietali anengoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero murobiri mopong bwa bateri umurobiri weke muwa mukia bateri ni urabe kukugochira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bali bakuru balikuwa rekoigwa na kumanya chingero chiabo na gusaba chingero chiabo kuruga stegesteseni egikia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera omurubiri obweke mbugambugu kiabateri nigochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorunirie bireja uneganye ngotu ukorunirie bireja unegurubaro omongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria manganeka mnaya tomo cha konyoro gubo Kristo bwao uisiko mocha igoretirwa mange litaliana nguru kwa shem papa tigara buya ona tigara buya tororane ali iguru
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Pemano mwanju muri asoko yanda kuligere taseni Ndizi TV muroberi ni Ensakia ibona mambya katwanda kumurekera ntarari ali aerobortasi chigaseti chito bina soko bokwani gombate gaseti ya The Standard na inche gazeti ya The Daily Nation karoto uskabosio bono nigo jiskuru chanyari chikwegorwa ase ensemo ya Uganda Uganda jiskuni go chanyati go sieko ange myakebe ya itire kubatakana nebyinyi bya COVID-19 korende nigo jiskuri je tagite kweguru abu wiki editko ligoro asebona borokya na borokwa bago kirebono konyora banyare bako baisiko ase kigatambe ki myaka ebere korende bano jiskuru asenseme ya Uganda nigo chigoro tu litko ligoro ekaro abana bachakire kogokera mono koire nase jiskuru nyoromete nigo baba isikaso myake ebere mugima korengana nebyinyi bya COVID-19 ebyanyarde bigoturbania abangana ya masomo ase chinse au korenda sense ya Uganda ero bakarate ana ya tigaturara nkibinye bigokanyeka eyeirere na bakaba abana bakaba isiko ase myaka ebere korende bona diskuni okigwiru ase enseme yo ose sense ya Uganda. Waigo manchumulia karto usuka motwe korende tutarasuka motwe mbia mono George Moraraso kugendera kuligeria Ndizi TV morobeli bwenza kia gotebange nere station nambe mombia mono kigima omoko omoraibu kia makia udem Raila Odinga bono nigo momochire William Ruto yoro mokonyi bo moraibu ense aso gukora siasa chirichira abasa kubagana o aba Kenya nigo bono Raila tebire buna Ruto nigo agendrete guyakira ekoko na gutumika mangana gite kero kende abaisa goswana na omurembe bwense ya Kenya gusekero kende kubagana aba Kenya siasa icho chitatakiri imeyense ya Kenya waigo nigo omo chief whip Junet Mohamed Junet tebire nga nonye William Ruto nyartiko bakagusaba mabere ritkuri igoro ekinege ntugiyachite baadaye yani emaiga yoko sugumwa tarigento asabeta mabera ka minute ngabono kerokende o senator Omeru Linturi niganyartiko bakagukwana chinkwana chire chimbe yani no kobetereri wako kwerusie lirimocho buna onyarko bakagusaba amabera egento Junet buna tebire you is being insincere gose yani monto ogokora egento yani atana chitie ekinabya boigo mwanchu muligereria bono nigo Raila nigaya kwaneta yaiga litiko liigoro abwasa korete omusangirikana sensemo ya Ongata Rongai ime county ya Kajiado abwasa tebetie aba Kenya buna azimio la umoja nere gento gyoka kira chikubakonya aso kwene kyange birengo byobutakabira ni wense na magenderanya riko baga kwene kigwa asenchira yobukirano onyore omo Raila Odinga chinga kiale go sherekia litiko lyo kuiburwa imeyensemo ya Bomas ime nyumba ya Bomas
of Kenya asomucho Nairobi nigatebetie abakenya na kubainekeria buna nigarachi gochenja Kenya gusanyerosia beinya kobwa bono bunire nigarayesibie na koyerosia kigima asikero mukenya aragoke ng'amaene no menyeta senseito ya Kenya onyarioka kagochokoegwo koboko guchekobo murayo gatano wense ya Kenya. Karutu tigarete nilingana aliye murai wiki amagi udia marera murodinga boigon keiro burtasi gasedi ya destara se pecha gatano namo asibono raira nyarega gotebi bali bakurigibiro ao abatebiruna nonya baguchikogwa samangana nominations gosota chikonyore ticket ye kia magiodium nigo arachi koba beka se serikali ya sabatebiruna nabagwa asenseme nominations na gutanyore birogo ao nigo agochikoba accommodate gosinigo bawugo so se serikali ya asiraira tebirana niga bwata mabaga manene amanke aisikuire kiro kuburai bwense nigo arachi gwa accommodate gosarachi kuba bwatani bonsi baba ababwatani bekiama kia ODM bege karoto tigarta se beje ya gatano nomo nigo bono omu activist okiyo mtata achire asekambiro asa kumuboli omurai wekiama kia UDA boigo oyoro mokonyi bomurai bwense William Ruto anyarga kuri sign emiremo anyarka gwetiye emiremo maega taragenda ase okuri nominations gose gwe akerekoko yokonyoro nominations ye kiama kia UDA eki ali getigo chikorigerio president bwense ya Kenya nigo bono omutata chira se koti na batabona Ruto natakere gwetiye emiremo ekiagera nigaro yomo wo mokori egasi gwe serikali baigo nigatebire osabolire kikambiro court enyareke gotuguterare section ya 43 ya emeronke nenaisato amangana election act asagate abuna omurai bwense mo deputy president abagavana amo naba konyi baye mbatakeri kolime gotigara obisi mbaka enkaki eri yechukura asagate abuna nige korekana nigo ekobo kuunereri kwa bande bose kwa bakori emirimo be serikali bari batakiri gotikimirimo bamago chikorigie birogo ono mutata niga chira se koti eri gotabuna nire biya banda abanyari bakori side emirimo maega batarari ebirogo by'uburai anene ekero gotabuna umurai weke magiauda uyura mukonyi bumurai bwense nero takire kworokia omubweka no muya bokori sign mauchikorigie ekero kyo rai sensiyo Kunditimete osene nyaregane kurinde nero no mokori egasi bwe serikali igonye kurinde gikubwati bwa bantu be serikali twarare kyombe kya IBC gikoraria ngabonsi pia bakori mirimo be serikali banyare kwetigie mirimo gwikachitari kianda omutinyo gocha ntokomanyanga nebe tabauti asomo konyi bumurai bwense kurinde ayoto gutigera abamanyi beri chiko buna babo wakili morara batu asiureria so bimenga ninyare kane wikariti kuria aramisi tonyare ko batuko muburia ekero tuganyite nga ekigambiro nkigekunacha korwase omwegererio yoigabwo boene bomwanya banta chira se kigambiro nakugania kero omonto anyare ko bakagwetene niemirimo onye karo mokoreri bwe serikali usikochi mutumanchu murigereria nigo bono nande oboiti bwa negative ase county ya Lamu abwasa bantu babere banyare ko bagoitwa litukuri igoro na babegwa bo bagotebekana kubwatira naso bimene kyombe kia Al-Shabaab ntwarore wiki yaeta abantu mbanyare ko bagusirie bagima anga abantu 10 asengencha batangani mbanyare ko bagoitwa abose barenga abantu 5 na babere n'abanyanyimbo ba GSU bane bakanyaro bagaitwa neritsikole igoromba itetu babere na gwikyo mubaro w'abantu banyare ko bagusirie bugima wetera oboityo bugwika abantu 13 asensemeyo ya Lamu abaiga babere nigo banyare ko bagoitwa angechinsa 11 nenusu chiamogoroba eyumugaso igoro naya nigagocha mega yaba bwatani korochinsa machubolendi asensemeyo banyartwa bakumela litkolia Jumapili abwasi banyartwa ba ukwanire mirobiri banyartwa bakubeka elio banyarkoranga obwityobo korwasaba abasalia baiga banyartwa baba ko bokoera ni ntwarra abantanga 10 banyartwa bakubekwa byara kubwatikana no bwityo bube wiki yaeta kulende bono nigekorekana ngobulendi asensemeyo nigo bogendrete gokia na kira bogokia na koreto ubwoba asabantu osaba menyi be county yo ya Lamu nigo bono besokirie
na kubolia omwaziri w'obulendi bwaime Dr. Fred Matiang'i kubwaterana n'ebikosi biri byonsi by'obulendi waswanana na kwanekia buna oboiti bw'abantu bwaerire limo lyoka n'ekinyomba kigosambwa bano muna abaigoro nigo banyatwa bakoiba chindagera korwasi kinyomba kadha maiga yogoikerania oboiti obwo ramu ine sensemelie usasa asande meto busaga ni bwenda tokona kumensi ya Kenya intelligence ya West Pokot erigo Marakwet Turkana busaga ni bwenda tokona kubono ne eri kyombe kyobulendi gwetera ogwisara yobulendi bwaime ngobe inenda tokobeke muroberi kwena kebuna obukabara obugosobo ityo bongo era buri kurwasi kinsemejo ekaro turigiti kokora kurwasi nsemo ya magaseti ekaro togo ikasi county ya Kisii ni gobono yara kandi buno mugabana bwe county ya Kisii oyo chukora chintunde cha ibere cha msongwa ni gabono abantu baendete kumusuguma gose kumuboli nyaraga koba omonogari bwe mugusi sebono yara kandi buna abantu banyari bakumuboli na otare koba omonogari bwe mugusi nyere buna gesa mugusi babwa tomonogari oyo onyagosira simini nyachae kurwelio ntwanya kotwara osimugusidanya gutwara monogari asebono ba muboldi onkwaye anyarega koire nyimbe yenyaraga koba omonogari wegase ase abantu bakumuboli na nere byanera nyaraga gukwana gusanyaraga korado rulyo airo koboko rulyo agochikosira ase kiruke bugabana ase county ya Kisii ekaraja rekana litukure Jumapili kara samatanga korekanete yokomweni ngina manki yoromo konyi bomo gavana we county ya Kisii igase county ya Kisii ayuna araro robuno mugavana we county ya Kisii na atakere anyare gakoraria ingago chikoko boko unyorena ne yaberi gasenkongu asale kyara baraina bange besokiri nandi ningo bare ange nere ko ikabuno to ikomweri bamangana ya magaseti Korendo manchumurire karato koirana na mangana maya senchira yogo ikirano igoto sukane ron Ndizi TV wansu womugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikugu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gatasani Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi.
omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya Chingigikero cy'umugusi n'umurobilyo bw'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate cy'umuntu muhaka bacegesa muhakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba manyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngai tenga kiritoke moiwe Nandene mambingi yo mwachi murigo kware ni asemesa ya mangana maya Ensakia bona mambiri ndingo manyi naralialie agendete kwate kanali ali twakwana nitino enkurudi tukurigoro goika boniga igone ngo sabunya kubamo na inchi goikomario nyarana nabokonda gutobwatia sense meri ya Facebook Ndizi TV News sense meri ya Twitter naboto tweet @Ndizi TV News boigo nabogotobwatia sense meri ya YouTube Ndizi TV News boigo nabogusangana into gweterase inamba eyeri gorabu nabogotomeka renkelkiao gweterase inamba eyo eri gorabu koko sabunya kubamo na inchi goikomario Litariane Brighton Makori. Niko bono aba ibori kurwase skuru iyo boroso ya Nyanturago imeye wodi ya Nyamasibi iyo gotoka asebunga nyari bali masaba bagenda de kwemurunganira yoboteneri bobe bwe skuru ya sebono baboriri ebyombe biri bitenerete SC skuru kwene kebuno boteneri ngoyena kibore ase skuru niko bono bamomonjiri omwarimu monene we skuru ya sebatebruna nigo bukurumi bwanyare bo kwene kiwa ase skuru yo sara Nyarangi Ontita natwarganiriti roboti rokubwatia no nyamagega ye wizara ya chisemi igekorawa na Professor George Magoha gotuguterare ogoseli wa kwaboroki wa bechi skuru nabo igokobeka machiko yogochira chiskuru ase birengo byonsi nigo boteneneri bwe skuru chinde nagati yabo eskuru yoboroso ya Nyanturago igotoka se wodi ya Nyamasibi Nyalibali Masaba county ya Kisii Waikerabono egendererete obusabi bwenengo korwase abaiboli. Asama njengo kuwiki lifutwaya ondo muibuli we skulu bono skulu yeiga ego sabuchi bese ndoma itibo sini academy eri last time ni twarwete chibese chia matemwa ekaro twaru chibese chia matemwa na hande tukasabuchi bese chinde chia kabere chia matemwa echi twarwete omwalimu akamago chiewa akagenda na chirochio ngache kuira nishikebese chipata echi tutaraina ndiru guikara na hende pado mbatagete akareta mu ya chagire na turuti chibese chi esukuru ya torire chibese chi nyinge twasinywa sota mia bana gochia chibese kwarika bari bakasaba chibese tukoro twari kurukero moibori abari mwabuntu anyako bara chibese chibarire pi
Kimatokonya matiangi tokonya ga kibintu bya ibirwe skuru twa. Eburaburu nigo yanakigwa asegeti yeskuru magega yabaiboli korobekana na gokurera umorokyo manene bweskuru eyo asekeria bagoteba nigo ebwateranirie nobokurumi bweskuru eyo nako babetereria abaiboli gochore body yeskuru mamincha na magani abo gotakinya ebirengo byeskuru nabo igo gotategerera ebirengereryo namoni yabaiboli abo ronto bwa bachori bwa koruri election tuachorete lakini nande bokaba narified nabo bisagurwe education board masimba bato ete sababu ende bakorete na education ya election tuakorete because nanda bantu bira namba libalia ebono egere tokorengera ntuka banyane go twanyora nga ebatagete gotanga egere ntoju ko bisiora obobisi bori bwo bokurumi bori ase school esukuru ya ndro primary school ge bwa to bokurumi bo bwa trenete kurwa obisa barimu paka board mono mo chairman we school esukuru weye ninki kerororo tokoigunga oboteneri omachemani tari gwaka nuchibesa ninki gekogera akumerere kero geke ngonyore musara toyororo igonge ekoreka nangu boibi mpakore tegento kie ikoro chibesa chigoto mune ne government chigoto moja sabana chigurwe bitabu chikaramu na bintu bine njanya wakora kende ande kera togo chirigia seta yo togo chinyora chibekire na bengi chibekire ntwanya kohoro kibwe ebukure bitindi nigo byene kiwa abwase gente kenene kyarorekana ko ba obokarerio bobe ebirange bibe byendagira yaborokiwa okobwataniwa noburai bweskuru mamincha yabarabwo ingana enene koba obokurumi Wanga iwesekani utayari kama ni kufunga itafungwa Bono majemani we sukuru igako imukoto gorere suguria ekorukunga 100,000 of which egera to gora narisi twanyore suguri gere 10,000 shillings Kenya ni money obokurumi bori nyandra ko primary school igoto ko ruendagera ya bana na ande yaibwa kegima abu ya chikoni bwa bakarimo muntu na bwate tubwate kibando kakobori bagatwana umwari monde bimasokeri babonsi bibago chaga seito nyantrogo basalije school ekana madamu alinge school yalinge byasana school yalinge perform very well abana abange ntu international school mwana taye yetu ali koira district schools ekara tuakora mangana iyo koira abana national school kuruto chake byasale bibya koleta abana agaiga bako mwana unasali yagusabu obori bono bori obu mwana unasali yagusabu erongori ngani ngakiara anyuga kara to gusabu imetodire bere yobori omwabisa orekora omoyega bwogochora ebodi yeskuru eyo niganyora chinga kichintindi kegima abwasa baiboli abo bamosiekera egeita nakomobolia ko bali bagali abo gwechorera abarai baratenenere eskuru eyo nakobeka amagani abo bosio ase ganga yaito yokoligia gokwana no mworokyo manene bweskuru eyo nigatuorokie bitingiro nagotama kegima kole ndege kegeke nigotoumerana nere kare ase pigipigi ocha sensemo yo mochokero ka kole ndegotorora nigaonchore pigipigi nagocha bichuko Nigo mona baibolia boba yeboliria serikali goswana nengane yo nakobolia enibo yeskuru yo nganaki egotumeka ana baitu bakorie geteri bunekeiga tukomanyanga kiane keire keirwetinga bache korugerwa ngende kiane keire ngende nchi ngenda baiboli tokorunga twarente skuru lakini kerukuligerercha serikali aswaime emanyenga niki kerase sukuru eye nechibese chiga chigosabu nechiagasia inagani Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Kerobono tutugareti amatuko chimibere na kianda erigo chesobo chori bonne bo mwako yoiga nigo bono bali bakabeira bakanzura bakoro asorongo rwagusi bateberwa nigo bawuch kumubwatse yo kuri geruke bugabana se county ya Kisii korwase kiama gya Kenya National Congress Mason Oyongo Brian Sagini natorganeti oroboti rokubwatia
Magega y'abagaka ba South Mugirango n'abayigo abawakilishi koroki sub county kianda che county ya Kisii komoko boko yokoriye kero cy'ubugavana e county ya Kisii Manson Oyongo Nyamweya nigo rero abakansera borogongo rwa Kisii batwarege karano Oyongo na gucika gocha ko mu bwatesya Mugirango ba minto around yeye 20p nigotole ase Manson Oyongo Nyamweya una omugavana Kisii County Government. Nyasaye etatagoteba rero iga intumu nabagirango se mwegwete na gusiengima omo muroro Manson Oyongo Nyamweya twamwendo siri munaba kansela 78 babugirango gukwana ase omoyegoyo niga bakansela abo ba motogya Oyongo na goteba niga isaine korae county ya Kisii magega yokoro kyobora ibwaye buno mubunge South Mugirango ase Chintunde ibere omosike Manson Oyongo Nyamweya na seteti ana history in South Mugirango. Historia seteti nelinga ase miaka menge konyora tuabeire imeyobo somba. Simwa Manson Nyamweya okoriobo governor bwa Kisii County ebinta akotabogirango yeire nimagaye miaka menge bogirango gera bete kweterere ekero to korigereri gusiye ito track record yomosike Manson Oyongo Nyamweya nigere very clean ekera beto mojumbe iga kolete a lot of development South Mugirango etalengo orokoruo uru yagachete Oyongo nigo achikire gocha kobeka bosio amaganio yabagusi anene mono amache chipara naboigo enengo yogosira chisemigo se chibasari namayure aba baliga igalero abana bali bakolire gasi abarai bina bakansela bakolire gasi ga Kisii County Council abangiene rega ebintu natengo chiko bakorera nimba korera twakwana iro ya majari tap twakwana iro ya basari si abana mama ipenga kana ngo muchumbe na nkuru 20,000 ngobe governor I will give 40,000 abana basome buna bogokya nigo abarayi bagendrete kwakira ekoko na kubabori ababwatani ko bamagoro boswa bocholbu mutinyo gatano na gatatu chitariki kyanda omwakoyo igo bacha kombwatis na kongashua ngambara monanche ase como wendo na jakire yokubole bugabana wa Kisii County Retarian Brian Sagini Isena Karo togosuka bosio nigo bono morisio yomo aikiranete ase kigambiro kia Nyamira na kogani kigambiro ekio komoa kobuna enyuomo yae ase atebete buna nigo bachanda ndino morugio ya seka egetambe nigo bona borite kigambiro ekio na tikimwanjire banyare bakobuna enyuomo amo no morugio ye ebio ngati yebina byakorekanita ase kigambiro kia Nyamira ase omosakiito Job Mangi aikiranete na gutwarigania roboti irokubwatia Imeye kaunti ya Nyamira muriso yo mubwe kanisa ya Adventist Julius Nyandiko nasabe kochi gwatana na enyomo yaye nerese coaching emyaka 13 yarire kurubarorana no mwancho ye Jane Sarange. Divorce number E003 of 2021 Julius Nyandiko Maroro versus Jane Sarange Oyire. The last 13 years. Where is Jane? I don't know where she is for the last 13 years. Natebyo mwina cheki na igoro ya makongwa mange baeterete ase enyomo yaye nasabe nyomo yu eatananwe erinda nyoreri bagalyo konyoma naende oko nachagwe kine kyo igokora beri chikolia ichuma Judgment on Friday, that is 14th. Ase kina kende omusubati oyo mona ominyaboke na iro ebirero bya ego tia sekoti na gosabo muna cheki na amokonye erinde omugaka Eric Mokua arwero omwana banyore chamo chibesa chesukuru
korende Eric nerwanirira gotebanga okonyora kwaye igokorense na kikiagarira atararuchi besa chonsi. Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira eretariane Job Maangi. Serikali ya county ya Nyamira niko bono yabekire miroberi ya bene erigo chigusira chigosori asigwetera asigwisara ye chigosori asi county yigo kwana nigetaseni Ndizi TV Dr. Grace Nyamongo oyi ore omwasiri we chigosori asi county yiyo nigatebiri na babekire miroberi ya bene erigo sira chigosori asi NSMU omurikito Steven Ndemo nigatoreganete roboti irokubwatia Nyamira na Kisii county na chichikoro sioro gongorwa gusi nigo na irari bagalia bene gukwana na Omo County Executive Committee member CEC otenerete chigosori ime Nyamira Dr. Grace Nyamongo gukwanire birengo bye chigosori ime ye county eyo nonya no mugabano ito Amos Nyaribo ere ore patron ya sports chonsi ase Nyamira igagotebanga tiga abana baito abasae bakore sports egere banyari kuyagacha emechieso igere mia asemebero yaito twensi gati yemerobeli ye chigosori anyalire gosiru ne serikali ye county ya Nyamira na monama minyoko a Nyamira Great Run chifinali chia Nyamira County League mwako eta na minyoko a Cross Country South Nyanza abuga sebara babwatani asegeti ya kiendege Kemera Ward. Kitengo kimeanza na kikiwa kimeanzishwa rasmi na mgeni wetu. Ingana yane yuko basemia ababa konyara ko baba bachore barero igonko batebinga bagende bakoromukia. Nende kero bakogenda igo bakoiririeta li region ya ito ya Nyanza ya South Nyanza. Ni baba mshindi wa kitengo cha under 18 boys. Engana yoko boru kwe biti bikerenete bye chigosori ne chikambi chama minyoko ime Nyamira nengana ya iruo bolito na ababwatani na abaigereri be chigosori ebiti ebi nchera bire korosigwa for example egeti kia manga nkoera kere bwangoiga egere kebeta yale asemechieso nalinga koma Nyamero belikie bekire ne serikali ye county ya Nyamira gusira chitimu chenko yo kuroro gongoru buna kiendege Jets egokora buya ime league ya division 2 lakini nabere ginkumirana na banyene na bali officials bechi timu echi igo bono ntonyare koranga nchiraki toranyare ko batoko bakonya lakini otoko batenga bara ansa bagenderere guchimutwe tunyare ko batoko bwaterana na ko bakonya nonyeigo nigo Grace akorera buno ko bao kwendwali ya COVID-19 na machiko yogo keyo koranda kwaye nkwairera Nyamira county gotatwale meroberie menge ye chigosori aso mwako eta challenges nechi nyingi sana tuaeteire ikiagera una corona yachete ango sports yechi tuansete mutinyo gatano na butwa planting tuanse mutinyo gatano ango chu tuarite sports kere ward ntwalinge gocha kugende sub county ango tuente kere ward alafu neri sango liga ku marufuku marangi tochigotema kubanga twatebigu no gathering asingenje ya Ministry of Health na asingenje ya spread of corona bono ekagera tukanyoranga chinse cha toereire umwaka nkoerole nechi plan chitu na tuwa plan tinga tuwa sports ase county ngima ekabako na nechi lockdown chikaba chinyinge one egacha kobetereria tugacha gwansa gutwara sports yechio omutinyu kianda gogo chikoera na ende tugatanga bono ekitura akore no gutwara no gochibeka amo egere tuchitware eyeme yani ritukeri merimo kere sub county na ende tugatwara renda sub county sano to chonse chikaba represented ine merobeli kiebekira sense moye chigosori obochori obonene botaraika bono ekigetigarete oburayo botarachikoba sports marathon iyego chigo chaka koruche birate 21 kilometers koruche birate tokorere ikonge
na chitari kinche chitangaswe igo bwango iganga indi chigo chakoba sports chindi chigo marathon indi igo chakoba omweripi Dr. Grace Nyamongo nabwate nkwana ya ye yabene asa abantu bonsi emechieso igere mia asemebere ya ito twensi etiga abantu bakore bisaisi no mugabano itunya ribo gagoteba ngakore bisaisi egere mupunguse amarwaira asomubere na vijana bitu kora emechieso egere munyare ko ba moko iradietari ya Kenya isiko nonye bono bochoria bonene bure inse yemetinye 5 kurubono emeroberi yogosira chigosori negento kirarigeri gumono nabanchi be chigosori Elietariane Ndemo Steven Weka bunongo ikomwedi wa mangana aitama ye habono mambia ye Ensakia nyurana chikoraga chinza isano na ibire chambaso ntochikoba semesa ya mangana mayi nditukumanyi nare twende tukusangiriri ime na isiko ya gusigo gendera guturigireria nyurana bogodenda gutubwatia sensa email ya Facebook Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News boigo na bogo to tweet @Ndizi TV News boigo na bogo sange kerengeri kya gwetera ase namba yira se screen ya igora bono nigo tujukuska bosio anene kanongo chikogotika amo na Sara Nyarangi Ontita karomogani kira ase studio ndeba chukwanira amangana yobo chenu ime ye studio to anene karaba chukwanira igoro ye diet igoro ya mangana nutrition igobono kabamo nere goikomwelio no botambe iretariane Brighton Makori Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Tunaenda kuleta vimbwanga, twende. Hidana